apparaître donc cette fenêtre, c'est-à-dire la fenêtre calcul formel. Première possibilité, c'est dès l'ouverture donc du logiciel, dès qu'on est en contact avec l'interface de ce logiciel, on a une fenêtre dont l'apparition est commandée à partir de cette icône, ce petit triangle. En cliquant dessus, voilà, on a cette fenêtre-ci, là où c'est écrit calcul formel. En cliquant sur cette option, donc voilà, une fenêtre, c'est la fenêtre calcul formel qu'on voit ici qui apparaît. Bien sûr, à côté de cette fenêtre-là et la fenêtre graphique qui apparaît en même temps, on peut faire l'affichage de la fenêtre algèbre. Voilà, ainsi on a trois fenêtres, la fenêtre algèbre, la fenêtre calcul formel qui nous intéresse et la fenêtre graphique. Une autre possibilité donc de faire apparaître cette fenêtre-ci, c'est à partir de la barre des menus, donc à partir de la barre des menus et plus précisément à partir de l'option affichage. En déroulant ce menu, voilà, on a l'éventualité, la possibilité donc de faire apparaître la fenêtre calcul formel en cliquant donc sur cette option-là. Une fois donc la fenêtre calcul formel est affichée, on écrit ou on fait la saisie de la fonction. Supposons qu'on va appeler notre fonction f, alors on écrit f de x, f de x, parenthèse, voilà, une parenthèse ouvrante et une parenthèse fermante à la fois, donc x, voilà, qui s'affiche entre les deux. Une particularité, c'est qu'on doit ajouter deux points avant d'écrire le signe égal, on doit ajouter deux points, puis signe égal, puis l'expression de notre fonction. Bon, on va par exemple considérer la fonction 3x carré, 3, puis x à la puissance de chapeau, donc, puis 2, moins 5x, on fait la saisie avec le clavier, moins 5x, plus 1, plus 1. Puis on valide en cliquant sur la touche Entrée. Voilà, la touche Entrée est cliquée. Et ainsi, on a l'expression de notre fonction qui est écrite maintenant donc sous forme mathématique. On a aussi cette même expression qui apparaît dans la fenêtre algèbre et on a la courbe de la fonction f qui se trace dans la zone de travail. Voilà, le nom de la fonction petit f, c'est ici. Alors cette fonction donc a pour courbe f. On peut bien sûr intervenir sur cette courbe et donc changer ses propriétés. Alors propriété de cette courbe, alors f ici, voilà, propriété. Voilà, par exemple, la couleur, ça va être en vert. Puis on a le style, on va le faire alors avec le style 6 par exemple. Et voilà donc la courbe de notre fonction. Maintenant, on passe à la deuxième ligne. Donc, on écrit la commande qui nous permet d'obtenir la réciproque de la fonction f, c'est inverser. On écrit inverser, invers. Donc déjà, dès qu'on commence l'écriture du mot inverser, on a des propositions qui apparaissent. Bon, parmi ces propositions-là, il n'y a pas celle qui nous intéresse. Alors on continue à écrire inverser, pas encore. Et voilà, donc ici on a deux choix, inverser une matrice ou inverser une fonction. Nous voulons inverser une fonction. Alors on clique sur la deuxième option, sur la deuxième possibilité, inverser une fonction. Et donc dans les crochets, on a fonction. Alors c'est colorié, c'est le fond bleu plutôt. Alors on écrit f. Voilà, c'est le nom de notre fonction. Bon, puis on valide en cliquant sur la touche entrée. Essayez, voilà. Alors on a une certaine expression, mais elle n'est pas affichée dans la fenêtre algèbre plutôt, et sa courbe n'est pas tracée. Pour avoir la courbe et pour avoir l'affichage et non de la fonction, alors on sélectionne ce petit rond que vous voyez ici en dessous du numéro de la ligne. Alors on clique dedans et voilà. Alors l'expression de la fonction apparaît dans la fenêtre algèbre. Ici c'est écrit g de x. GeoGebra appelle cette fonction g. Et voilà, son expression g de x est égale à 1 sixième multiplié par racine de 12x plus 13 et tout plus 5. Et on a la courbe. Bon, on peut bien sûr intervenir sur cette courbe. Alors on sélectionne la fonction g. On peut tout d'abord, si vous voulez, donc laisser plus d'espace, donc augmenter l'espace réservé à la fenêtre algèbre pour qu'on puisse voir l'expression
dans sa totalité, voilà l'expression de G dans sa totalité, et là, bon, maintenant on peut changer les propriétés de cette courbe, la courbe de la fonction G, voilà, propriété. Bon, on peut changer de couleur, par exemple, on va la tracer en rouge, si vous voulez. Bon, le style, donc l'épaisseur du trait de traçage, bon, ça va être 6 aussi, voilà. Bon, alors, ainsi, on a la courbe de la fonction réciproque. Alors, la fonction f n'est pas monotone sur son domaine de définition. Alors, elle est décroissante sur une première partie de ce domaine et croissante sur l'autre partie. Alors, G, ou GeoGebra, il nous donne l'expression de la fonction réciproque et il fait le traçage de la courbe, mais sans nous préciser à quelle partie est-ce que ça correspond la courbe réciproque. On peut, par exemple, remarquer que, alors, les x sont positifs, donc les x de g, c'est-à-dire les y de g ici, donc ça commence, les y de g, c'est-à-dire les x de f sont positifs, les x de f sont positifs, donc ça va être sur cet intervalle entre 0 et 1 jusqu'à plus l'infini. On peut aussi ajouter, si vous voulez, pour mieux faire apparaître plus clairement donc les choses, ajouter l'équation de la droite à la première bisectrice, alors y égale x, pour faire apparaître la symétrie. Bon, alors, ce n'est pas tracé. On fait la même chose tout à l'heure, c'est-à-dire on clique dans le petit rond qui est en dessous de 3 et on a la première bisectrice qui apparaît. On remarque qu'il y a une symétrie par rapport à cette droite-là de la branche G et de cette branche-ci de la courbe de F. Voilà. Donc c'est ainsi qu'on obtient la courbe représentative de la fonction réciproque d'une fonction numérique à variable réelle à l'aide du logiciel GeoGebra ainsi que l'expression de cette fonction réciproque. Alors, ainsi, à l'aide de la fenêtre calcul formel, GeoGebra nous permet d'avoir l'expression de la fonction réciproque ainsi que sa courbe représentative. Parmi les inconvénients, c'est qu'on n'a pas sur quel domaine, ou plus précisément, on n'a pas l'ensemble image de la fonction g, ni l'ensemble des définitions de cette fonction g.